Тани соос, пичи чеберайёс но батыръёс. Элькун вожвылъяськонэ туэ Удмуртиысь но, мукет улосъёсысь но удмурт пиналъёс пыриськизы. Оглом 400-лэсь уно куриськонъёс келямын вал. Вормисьёс — 60 покчиос. Я ик кудӥз улӥсько, чика вӧна шуж-богу. Шаркан ёросысь Мувыр нылпи садысь батыр пи Роберт Никитин Шӧртчи нимез утӥз. Нош солэн эшез Мариана шор ёросъёсысь Чеберай нимен пусъемын. Мон Чеберай. Нош кыӵе луыны кулэ Чеберай? Визьмо, чупырес. Тӥни та конкурс сётэ удмурт кылэз тодыны. Гуртын али анай-атайёс ӟуч сямен верасько ини, и пиналъёс соос бордын ӟучомемынэсь. И туж секыт. Шапак удмурт кылэз ӟеч тодэм — та конкурслэн одӥгез куронэз. Валтӥсь люкетэз онлайн ортчиз. Пиналъёслэсь быгатонлыкъёссэс видеое гожтыса келязы. Учким, макем чебер вераське удмурт кылын, макем вольыт вераське удмурт кылын. Но соин но городъёсты, о ведь, городъёсты, лымшор ёросъёсты, уйпал ёросъёсты, палэнысь удмуртъёсты ми нимаз учким, соос та ласянь туж висъясько ук. Туэ нырысьсэ вожвылъяськонэ покчи классъёсын дышетскисьёс но пыриськизы. Лымшор батыр нимез утӥз Пичи Пурга ёросысь Ильинск школаысь кыкетӥ классын дышетскись Гриша Константинов. Пияш тодэ, кыӵе кулэ луыны зэмос батыр. Со кужмо луыны кулэ, рос-прос луыны кулэ, кырӟаны трос кулэ, чтоб батыр луыны. А тон зэмос батыр-а, ваньзэ быгатӥськод-а? Ну, ваньзэ туж уг, али гинэ дышетскисько ай. Туж кулэ конкурс, малы ке шуоно, удмурт кыл, удмурт традициос медаз вунэлэ. Хоть кыӵе семьяын но, всё равно хоть кыӵе конкурсын но дася не только дышетӥсь, дася семья. Соин ик семьяын вань ке со, со уз быры. Та вожвылъяськон визьнодасьёслэсь но анай-атайёслэсь кусыпъёссэс юнматэ. Соос одӥг кадь юрттӥсько нылпиослы. Кылсярысь, вашкала удмурт арбериен тодматскон люкетаз Наталья Шулакова нырысьсэ ачиз нянь котӥз, нылызлы кулэ вал. Ми верамы лёг тушты сярысь, и мон ачим бугыръяськи, мар со сыӵе, тодӥ, туннэ заводъёсын но сыӵе амалэн ужало на шуса, нянь пыжо шуса. Лёг тусьтыен нянез, няньлы каравай форма лэсьто вылэм. Соин озьы, азьло ведь формаос ӧй вал, мынам нянь котлэме ӧй вал, но пришлось. Шулдыръяськонын Тол Бабаен но Лымынылэн ӵош пиналъёс Выль ар кыз котырын бергазы, шудӥзы. Нош вань вормисьёсты кузьымъёсын пусйизы. Светлана Добрякова, Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс».